nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Kima mwanzio muliele abegeta seni kia Ndizi TV bwakire buyana ndene mambingi atokumera na somoro bele obwensa kia elinda tabeto gusanga sobwamo tokumanye na rebeteka gokolekana koro chinga kitabeto togotigana aboli tukulegoro boikera mambia yabonega. Good morning boka so somoro bele obwensa kia turabantu babere batato elinda tabeto ko bali boa elimo ekera lili tukoria Friday tariki ni sano cy'umutinyo gatanu na kabiri umwaka yiga wikiri bubere 2024 mwanchi muri yariana kikwabo kirepine location yago tomanya soko bwati umuroberi koru otomanyanya kwabere ko wikira naseke bago kiyago anyamboneka kwabere ko kubwatu kekibago kiyago sanga n'intu asomuroberi yiga bwensa kiyabona mambi mwanchi muri yari tweri ya Friday nigo tokwebwa tukakigimato alusibiri kunyo biye wikingima egatawate bangabone wiki ya erire metenga Friday ni yego cyatwara mangana mange ambaroro bakwibwa tuka ambaroro bakwikira nasemiga y'amatanga irinda ko bayini abamwabo ewe yaniri tukuri gukore wiki ariko kiri abari mangana mange umwanchi muri area pine location yago tomanya soko bwati umurobeli koru aturanga abantu babiri batatu babagosoa ase umurobeli obwensa kya mashabiki itonsi urasoro ngoro wagusini gotoko batebiyenga no torega iga ekarko abere gokoigwa Mario yayiga nga manyanga umurobeli wensa kya obeire kobo chaka bene igotoko bariga ni bene elinde tabato gusanga sobwa mu mashabiki yansi uraseki county chonse 45 na ibere boka atumanyinga ekebago kyagonga yuko kibwatera koro yore karali maitinga litukeri gali juma lega se county ya Kisii twabirto kumirana nabo ntirere bakomyaka sana go cyase kiro nana bo tumanyinga yangati yo montirere uri tumirana nera mbambya osai no mworo kya kwabere ko gukira nase skuru ebina bibintu toganitie koigwa mambya yabonega mashabiki to kuratsinse cyya Michael etinga bonega limo kubwa toka ekebago keno kole ne mwaratio nene asomoro bwensakia elinde mu manyenga asense ya Kenya ngaito beire togo ikera yonsi ndabeto kumanya ase omorobeleiga ndo so asense beri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net sanga na into karengel kyabo wetrasi namba yesimi 0792192834 so asense media WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital erinda tobeto gukwanira na asense meyo eriane Kerubo Frida nolyo kaneke chibi channel yogiri abukira sole asenchira ya benenere nyanchama Abigail. Na job maangi sigumo tumuri Ndizi TV boka swa ime jomoroberio obwensa kya troyomo turababere elinde tobe tokoba libwa elimo buna botame gote binga obwansubole ime jomoroberio obwensa kya ime ya Ndizi TV obwansu ubwomo gusino bonge kigima asote binga tobasakolia boseko mena obwansu obo aibieka kolende menia oyo nde nere abe gakoigwa obwansu obo onye nomuga ko tanganire koboka ase nyumba menta eliogi abasobate barandete kwalio ni abana baino menta eliogi ase TV yao umugaka nere abe gakoigwa aito gukwana ase emambe ya bono amashabiki itokorwa asorogongo rwagusika unje Kisii tutu chache South tutu chache North nyalibali Masaba nyalibali chache bumachoge barabu bumachoge chache bonchali bobasi South Mugirango County Nyamira Burabu West Mugirango North Mugirango na boigo bunga tutu Masaba mwensi so imemoroberi bwensa kindari kwa mashabiki kwa sinse chirisiko bakora una Kennedy gisemba kurwa asenseria ya United States of America omochi Minnesota na boigo ensemeria Dallas Texas Elvis Mboto boigo nere wotuwakilisha kurwa sinse mochiri ense ya Canada Shem Keburi nere rishabiki
itu inamba ejemo na boigo tuko mashabiki tukuru asinsemo chiria cha Qatar bakoro na Dolphin Mora egati ya bange mashabiki itu ritunda green yobeshobeshai yuni yule moja yobeshobeshai ntubwate Elijah Matureti abange kurwa asense ya icho ya Kenya mwensi so ime Jomoroberio wensa kebona tamengo tebinga kerko igura Mario Giaya asoire mbeo omoroberio wensa kia obeire gogo chaka askorindo muna botambe tora chaka omoroberio oyo asenchira bene ni utuko chaka asenchira yogo soma lingana lianyasae lingana likoba likotoa ogosemelia na boigo lingana likotoa chinguru astora to soma kuru asigetabu ya Isaya emeronge 5 nene orosage ruwa yeno ruwa ikomi gotebanga nonya ebitunwa na bisakunganya nebigoro bitenge chigwe obuanje ni bwane mbogendre botambe tinkorwa asore na okobwatana kwane komorembe tigokonyegeligwa nabo omonene oyo gokorera amabera agoteba nonya ebitunwa na bisakonyegeligwa nebigoro bitenge chigwe obwanja ni bwane mbogendere botambe tibukurwa asore okubwatana kwane komorembe tigokonyegeligwa nabo omonene oyo gokorera amabera agoteba igonya sabera otwa agosemelia na gotwa chinguru emambi yabono buna ntobasa gotwara bwoba bunde bonsi nebanga ebitunwa na bibasa kunganya oseto tebenga ebigoro bitengechwe nemerinde ligocha asobogima amakongu onsi aliokorra sobima bwao kwabakoranga na abiringuika ensi nyokolende omunyasaye obeire gotwa chinguru emambi yabono buna omwancho murilia Ndizi TV obwanchani bwaye mbokorwa asore ekuna kuosemeta ko imambi yabono nga asikenda okionsi okoranga noranga bintu mbiri kogenda buna ebwendrete otwaro gosemelinga onsi nanyalekane kobegeto gosemelia asenya sai ni matenga mbali wiki yabe enkongwane mono asukwira abana sengenche school fees aweke school era ni bunaendenka kolende twaro gosemelinga nyasa nare ensemo yao bali mubwata baruire asinyagitali bali mubwate emechando bali mubwata matanga litukoli alero tukubatebinga twara obosemelia ase obogema bwa nganya sae nare ensemo yao wakire bya Frida abakire bya Jabo na kimambi yabono obogete na abokire bya ndochenga nyasaye onganchere ndali tukeliga erebuya kegima konde Frida litukoli alero ne chuko imeyoro gongorwa gusini chinsemo okonyoranga ne chuko abantu bakogenda ase amatanga chinsemo ase enchera bene tokobato gutuma magomba itokuchia ase bali babere bakonyorwa na bamu abo naboigo bali babere bago tigweru abo se bagotigwa bali asebirero anemono kubwatekana nogosiria abamu abo ase koleno ni ntwimya Ndizi TV ngokwato libagali abene boigo gutuma magomba gochia ase chinsemo gochia se amate gochia ase abasani ase imambi yabono enkwane eli yawo ko bagokurwa semambi yabono nabekoba gekolemia omonto abe gagotwara obolemu ase chinga kichi na usangane tutera sentiri mtandao Facebook Ndizi TV News Digital enseme YouTube Ndizi TV News rawetera mtandao www.ndizitv.net namba yetu SMS naliye 0792192834 sanga na mtekerengali kiago wigo so sense media WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital okukwana na into Frida ninyo tentunde moto gosemia abantu bakogenda matanga kolendera yaro nintete komentera engana yende nga toire abana baito boigo asa matanga abana kibacho para matanga abana baito kibamanyane kibarabake amatanga no abantu bakumanyirana
chikaze ni chimanyane yango Frida chikaze ni chimanyane Frida chikaze ni chimanyane chi andi chimanyane ekiagera Frida tigachiriye meyega batu ware gathering family gathering bakora introduction egali bamanyane basange kinamba cyesimi bakerane kisimi batararane tari amatanga no bagocha kumanyira Frida ndongo tebeligo nigo bugima bwoito bwabeire bugutwara emeroberi emenge abana konyoranga chinga kinyingi bale ase sukuru kolende nonyanga akabaga kali gatokira gake tindiko tebanga mba umamira naseme yegeyende kolende konyoranga amatanga na ruto beta kora imioro kongorwa gusia koleta abantu amo nande kero kwenda asa matanga ekero tebanga tutware family gathering nabo konyoranga tingo tebinge kene nkilinga konyoranga abantu mbale baitanete lakini ocho konyoranga amatanga ngochaleta abantu amo kubwebigeni amata kunekene ngote aba murabata igukwanira na kulinda singenchi amabali nalyo konyoranga babere bakoraki bakumirana lakini teberanga ira abana baina samatanga riri chikase ni chikorangiri bagwa kuchibicha onya koranga mura ni kase ni yane onchomba ni kase ni yane ekagera Frida tutachieti koene kingankwira tura abana baita matanga kibarabake nje no chenga gochimutwa abakumboro na batabikaki riri amatanga re umwancho morigereria ose nyangi so agari riri chikaze ni chikorangiri kubako bangera ine bakoragera nae so ana ni magari elindoragere ekiagaranga banta bari kamba manyaine na Frida ngo tebinga manyaine laba wacha matanga ari umedera abantu kerebenta ina so muchi bari laba wacha matanga bona rero mambi bakora matanga bagende muchi gutwara kinga kicekere because kero umuntu nibirerari batinere buya abantu bamanyana by the way ari ngiye wacha matanga bakabakumi buya nere ne kazi ni hane kurwara iyo lakini bona kero kunya kwebulinga ne kazi ni yane bono kwamanyire ekegeranga engana nere abage koba emyaka meke ya etamaega ya uyo gichani kegima abana bakagenda asumuchi o Nairobi bakaumira na maite Frida gendo nkirie kiya ekeroro asumuchi o mungao bono iga Frida kero konyora nchibuno mugusio mino nabogonte okonchaya katenga inkijomba kontebi lakini kerubo tengotebinga oende omuchi o Nairobi omerane na mukaya totebego oro muta okitengela wakore mitienye bere otaikomera mugusio ne bwense omere mukaya tima dinga kyo cyaba osomere mukaya kero komere omuntu bunoyo nande amatuka manga abaire gakogenda otanya korora muntu ngabuno ani otanya komera muntu bwegese kukyao nande mukuibonana onyara Frida manyi ngago chamu amanyi ngago tarabuye ngore wakabuya asengencho komera umuntu mukwana omuntu oyomo wano kwanyoranga rero bantu mbe konya kuburani umugusiyore sei nonkisi amali konya kuburi maswali ande guchime mbale go introduce n'abagaka ncenjo mangi ngo tenge yo ngubongaje Frida ndiko nyora ni manga munabagaka bali bakuru bacha bakwana mangananga bunayo wano kwanyoranga bono kanyoranga abasaba bere bakomerana bakamanyana bakatwara ubusani bono egekasi kinga kibakwira abananga mwebuli yakonya kubuli no yongo sei nongai kataga umungino uli mataka machigwa kiranse asengenjo chinechi kase ni Frida asegene katebanga ti abantu bate kinga kichiabene kumanyana buna wika koteba boy gotali ase ensemelia yamatanga oka kulende nonyanga babe bakuligia chinjera chiabene chuikaransa amo na boyo kwene kinga ngotwara bale obwa matobia akenera buya by the way kera abantu bakumanyana nabora nyerenga abantu baumera nire taoni bamanya ini buya banyuma nabanyara bakabana arali bago cyanga toiro mwana chiko yingeru umunyaganyarango ino kazi ni yabo useli moko abo buba Muchando toka. Bauchi komerana bono imagininga mamo mino ne kase no musacho ne kase bonyo ne chikase ni chiomera ni ayo robo takali wese tera kabamu abo
ukatengi kama ko bakumbe nere kolera nero we teko ngana mwabo kumusabusa kabisa nere tara manyanga mategali kero obukima bwoko bu onyoranga no numungi naye obirga kwaliga ni amategali bamokonye kwaliga ni ndagira nini aninge barabete bonsi Frida bamwabo oyo nere kolera ngai Frida kwebisa bono oroche ndage tobonete koliga ya magana asaika abantu bachakambire rubari ngangiro chabagara unanya Frida mate kwegwetenga umusemo no lenge ase mono bege songo kinatoko kwanera se ke kusinga okuganie ense ateke ekomero mogima ande vya tu atebanga mandasi naro mwali wumoyegoyo naende bono mwasalia mangana mandasi aro sirikagima akabeko biya lakini ende Frida nebwenete abantu babe bako manyana nali erabege kwene kinga twabire togokenania ebikorwa bingabuni byasengencho okonyoranga ekero enonyanga abantu bale oboruririo romo bose abairi bakonyomana ningo boigo kotareta ikesiomba talinga anonyanga noena senchireria abantu bali basomera mangana biology ekero konyoranga abantu barabamo abairi abamo bakonyomana kinga kishine nkonyorolenga nonyana abana bakwigurumba bwate emechando chikasoronkenke na boigo asumunu asensemeria yomugusi boigo nkoletere egesiomba asegone bwenrete tobeto kwene kinga tuabeire tokuira chinga kichiabene ase kwene kinga ngocha tole amo twaba togusanga nabo yokwene kinga twamanyaniro Frida bueno que tukubulikira sensibilia matanga engana nere gocha yarangi cyane sana kinga kikiri tole ase umuyiga goko eninya gusira abanyara ntogwate protocol n'ebintu bibonere teko genda sa matanga akonyara nga ekinse tubwate n'ekinke abayiri n'abasani n'abange akomenya kwanyara nga umete ngotegemere diniki une sensibilia catholic ase umusasiro tiachera gusasa umufada abona kire gento gakora kigotenera bati akonyara kidini ekicinde nyara nga alenda abayiri batabiri bose n'ekikorera cyatabiri gona ki kikorera cyansi cyo mu cyoyoga tenena batinina bono akakali batanga kitwa bono monto yomo akoreki akwane ibagalia monto yomo Frida ne tocha kulira kero monto eguri bagalia ali abena gambe omati anga tebiga bono liria matanga ti abantu ikera na matanga mapema Frida tonyora chinga kichiabene kumurira kwalega batuka yanzi kerari ke moyo mutari kukwano bya bwaye wala matanga ali mutete kutuba maiso tote bwa kitere no no monto yomo aba wakilisha mwate bani nyerebe nero monene na ndinabwa tengwana tikabona akoriki tebona atenene aku ingwana yaye nyerebe bono tenena okora introduction yaye buja okwana bujalende ngai yakorunere amanya bateba ngantu acha na nyarebe ngai baikaraste tenena abantu barore kwani mwacha kororwa matanga ingi yakogera kwa iruri baga owakirisha abamwarangiri kuna barabugocha bosio naye bona kwachire kwabeire MC bona nayo go control ya matangale ngatene nange kibanda injugocha nyarebe njugocha nyakiramba sikagocha engane yemo tabatanga Frida enenchera yemo yokoelokia bali babiri bagosiriligwa nga abantu mbacha okoboroke obwanchani igera taloshinga abantu mbali kibanda mbaikara mbaratara mbaite kotobari mate lidi anga tebinga rero chibichangwa kuchire chikamera nchiro lidi kunya gwetira nere emuyigoli wa matanga buno lengi akoranga boli ntwanchire abantu mbatocherete mbatorogetie obuya ambarotorogetie obwanchani Scusa, ma devo passare il cibo, ma che video ngo atwere. Inyora liri monta asiri liri abantu bakwe umi akali by the way ya no tenno ondeta yokoroche ane merengali baroche nabakorora yani mbenyure tia bunege ndate kunya ko record gwa libaikaranste nyomba mbache barore Frida tebe oyo naikiranete ingia ko
kunganganira kororoka naseke bada because yanyere chibichangu wetu kuchirega bwake family chibichanchi chitigare abantu barena naki nyare boyo iga na chita actually amatanga onyata to mindo sirete na chita matanga akikerana iki bakunganganira libaga mpaka tuwakore chinso murandi agwenete korandi sasa baigoro sasa igoro tuachaka kumusanana n'abarandi nchonte banga mate amatanga apega uchaka chinsa chingia abantu baikirane chinsa chindonge nabo kwene kinga Frida emeroberi yabereke kwene kiro muntu obwate nkwana yaye obereka gukwana obereka kolemie nkelia umurandi nereka goso nabakunyara chinga kichia chia bene ase igondo chinga tiribuya tieto tikonyorwa asa amatanga chaka mapema Frida achage saa 3 tobe to kwene kinga gego saa 6 na konya chinse chisa to kero muntu onyore nkwana yaye ukwana abantu banzi abiri nabazali banyore kwari ukwana saa matanga kuri juma limo ora ikira nagari okonyora ngatate bo muntu yo akorire mirima asegete maybe tamenye tasorongoro wagusi maybe no mucho Nairobi arenge abantu gale sare gukore mirimo no bali igale sare guchikanisa no bali maybe nabwate welfare abantu no bali eplot igale samente go se estate igale samenyete no na abantu bali abasa wala ichaka bona abasani ko ruara itari Nairobi okakora chinsemo ono bali bona bantu bonsi no nyare ko bali baga alafu toche bona aseke nyoro mugambi no ara batuleti no bali korwe kanisa ya usina ere no ere ono abana siasa ngocha bali baetekati ngocha bali baetekati ko nyara na kinse chijio bade squeeze na lyo nyara na kim na kera abantu rende batireni gosenganye n'abasani enye gosene kyombegete tenango yomo tosabere amangana yuwaere kwabana kwanyumenya chako muntu kanyarebe na mwanchite sana no muntu muyorenge abura ndora nyare baide umwale kukwanira bana lakini otete kutungaina sama tanga una wanchite muntu yiga Frida korende asenchira yabene onye umuntu kabwate kirenganga narigeti kolemia ngawika ndwe nkwana yane njendoche nkwana yabene orabe gokorwa bose enchira yabene orabe gokorokia enkeria obwanchani liria amatanga yagendrete amatuko na manga ari kurumaega nakiri bagalie nanire korwa umuntu kerabere usete ikwenigwa ase obwango buria akubwatekana nege korokyo mugusi bose kubwatekana nenaro iyo mugusi amatuko nayananire amange kegima nebwendreta oiribaga lyabene ase okwane kinga kwabiri utara ninkeria buno gote banga chinga kichiri mbaro chibuya igo ase kwabo kubatarira nakobare mikegima ni matenga no ligeti koboro kinga talinga utate koroka nango ikira na matanga no ligeti koboro kinga abantu mbacha kobaremia mbali barubuka kuri ninjira bene urabe kubaremia batarira matuka yari kurumaiga ira chinga kichia bene undatari kukwaire MC tayo ikaransa na barabu sanga na barabu asengenje amatanga nigare umuroberio bose umuri igochobo moyego mwenge kigimali tkoliri amatanga nigoli tkoliri li umuro nigo tokuba kubwatikana nenjira tokuba nenyangi yo mwali yo muntu oli obera gusira nabo igo nomoyego lia talinga nalichinga kyo oganitibono obego kwana mangana mange obego kuira chinga kichinyinge kolende nebwana tobego kubwatia amorobe nabo gosika emoroberi oli obekire ase program anye gwate ebigwa tenena ebieka tenena koleki gwate ebigwa kora genda Frida kabisa abona nali wakwanera uyo buno mugaka wigenyaro chengwendo sio bekerwe gutwagari egutwa talimangana nchoma ete elitalinde abantu batamati mugakande igo nabeto mugakindomoke igo bono mate bintu binde Yona mokora gerelia bajogoro Pita matabi nganje no mugaka ga mugakane go soli mugakancheche ene lieta na etunkaba nkaegwa nabo igo likabali go chano bungaini continue I'm listening askore Frida atuska ke kurwa sense miringete amatanga umuraibwense Dr. William Ruto tabanga bono nali yange gusanga nabasaya by the way wetara so mtandao OX chinsa irenga yatokosa naba inkuigunga chinsa ibere weka chinsa 10 no nchengwete ni ndigeti gukwana nere mwekerengara likiane
abona isi obuya X ngana bakonyana liba bona ibange nemgwana handi to basa ko banga mangana manga short and clear a point yokumo a point indito asigo enchira yabene kundo fidando chenga emangana arengeto mtandao tali mangana turabe to kolere gosori ekiagerete ngo tevinga abasa enchira baba bagwesokya sukuru wekana wa Gen Z nigo yarenge mobilization y'umtandao chi hashtag chi TikTok X Facebook wetira asenchira agaposta agasinga ko bagakosokiwo kaba shared asabanta bange bekegolie kegeke na Frida akabaga kogendale naba akabaga ko nekinga abasa babire bagwesoki Frida esigo inone serikali abikoranga enchira y'umtandao ninchira bene turabe tugutumika asokone kintu abikira abantaba njino chingana no mwaka o 2027 kubwatekana nokorra kwane na njetima tinga no na bakuru karangale kyao no chinga no nechi campaign this time nabo turabe tokone kinga wetera so mtandao campaigns nabo tirabe chikwene kiwanga seke ekerenge kenene enjero muntarabe gawe campaign on social media na berabe ke kwene kikumwachingo tima tinga ngakiroche Gen Z Igali by the way umuntu aisa kwero buya ai campaign na bega kole buya sense meri mitandao ngogo chako mwaka 2026 abuno otoro chipono abono bali baga chakwende ground by then abantaba ke barabe bagwikirana koliya bagaka bagabe kenyoro lakini ase mitandao ngagetenga na berabe ke gokole maite mitandao tutagetio ndoli bagaka 10 batenga twako ke gutwa Gen Z bakube Gen Z kibago itabeire Frida wono maite ngonya gosemya basa abaga abarai bakora ikikura cyako soma sheng manya cyako manye nga kumalo ningi kudonjo nini kiko cyo iko mwako 2027 ukara science kwa cheka na mimi naitwa mzee mti kwasanga na baro Frida kachinga gichiri cyo kwa kachikura abasa ko ma vijana like naro chenga no mura bwenze last time ine ranger no ebisete Frida kale ebisa agaetera kurende enchira bene ni matenga igendo nabetingoranga abono mutando bere gotwara chinguru chinyinge kigima nabo igo nebwene tabeto kwene kinga twabere tukotumeka asenchira endonge chi kanisa chibiko yotumeka asenchira yokoralia omorembe no nyanga mbali bale ase ebyombe biribi anemono byabasaya babako bitumeka asenchira erendonge asogo segeta chimbwa chiri chingia nawe kone kinga no ene negesa kugitu nguchikere koba egesa kukere ekironge kyato kwanira mana lingete chikura asense media England nigo chikura chigendete kubarwa ase ekiamagia liability labor ketanga ine by the time to kokoro murobiri bensa kyangatenga na butra butokonyora machibu abene yes ntobeto kumanyinga ningora chikoba omo prime minister tari president I think is a prime minister mo prime minister bwenseria ya Bongereza nyoranga na vuba bete bago to ikaransera bose bago totenenera aba colony baito korende goikatuba sikema ete no nyanga babete bago enekinga baunere iriomo Kenya ke korende mbabete bago twa bintu binde bike anemono buna chisemi bakaba bakwene kinga no nyanga babeire bakurwa magerio asaba Kenya kwikera ase chinse cheito chikabanga chabeire chiko ramukia asko no mancho mulendeze TV totegarete asamangana andrete gokoleka sinsemo ani gomobere bomusae oyomo obete kutoka ansensemo yage kone kutoka ime yewodi yanya koe ase abete kutoka katigire chingoma ase umobere ye ase ekagere nigabete gago akwana konyenywa nemioro nyagusira asirieta Edwin nigo abete gago itwa no mubere oye gotugutwa ase ensemeyo ase kolende obutuki nigo bwabeire bwagochaka asenchira jabene yo kwene kinga ninki kyabete ikekuirira rego siria obugima bwaye askolende boigo nigo erege koro kyugo ichanya maega ya malieta y'abantu bakage
bagire koba abaibi n'abarogi koba gagosokigwa ase ensemeyo asitamanyiringa ning'obete gakulika amalieta yuna koba gakoitiga ase chinsemo ekyo musakito bwa mangana maya Vincent Onyancha nabetera wikirana ase ensemeyo na gotwaliganiria oroboti roko bwatia. Nensemo ya Gekunda wodi ya Nyakoe kaunti ya Kisii nigo yabo ichano konene maiga jumubiri b'umusao yomogotoke mambi ya lero kolene chinkoma chintindi asomo biroje boigo asomutuoye asarokanago kenywa nemyoro gakonekia kole kyono mugambi omoke Jared Nkondo jenga kiechoni gamo cholwa komoke lichiko asamago kabo ari navoka akomnya kalende konyara kana na nyaranga na bomwana oyina bakenyire no mwana we kenyoro to mumanyete ana bakoranga aite twa kiremia menge sana kurumutu mtoba ko mukiga tambukiryo Kenya yugo itabantu tumaidinga yiteretu egera asara irmanyinga taikorrekana oyo mobwenka ya Nyagosire duini ni gobono agote yabuna Nyagosira ni gabuni wachibesa shiringi 200 no enabo tali musalia azikole n'abandi bakumukagera koba umusalia yani umumuro kono mukumera makweli aya nikamecha kete sabantu bepikipiki no mubolenge kurukale lakini after bayirete bayimugete kune den kuru tauni go chaga nali amangana achagete koba bona bobe singencho nali ba mwagete nagento bakumwitera 200 konyora nyagitari tole maybe tote konyora nguriki kwale lakini singencho akurabera nyagitari asokoro ono igoro nali achi mwisonde nali arwete nyagitari igoro nali achi temuchengo nali achi tekweligeli nonyina boni gagatemakana buna muleta y'abantu bakagera kuba basalia senseme yegani gabagakuri kubango iga asa abantu babeka maisamo rebuna Nyagosira ngati yabali barabakagirwa bobosalia kolendo mugambyo mugakuru enseme yuni gatugutera engane yware ase elist nere yari getukale kakarake angechi wiki 3 iganye chikale koeta itali ya nari rochoro nande ligari alenga abantu abange balenge babogeka list ya kabere gacha ande tindo jiri itali ya yoro ne ya gatatu mbona na nyora ande tindo jiri itali ya yoro ekero obutuki obogendreten yamanyakana boigotari basari boka muleta baberga kubwatukwa kolende abantu bakagera ko babarugi boiga muleta abo nigo abwatukirwe well narigereri ende yabarogi imboni kana nyorre bakake nonkorigere ngabarogi abantu bari kirora mboni kana nyorre actually ekene kiagera paka yacha gutoka so maetera kinu natamenyete ga monta yo menyete buna kyo menyete nkyo karabutuko lakini list narera nkagere tyo semorogi narari nande timandina kyo morogi akorrekana in the first place so list ya barogi tindanya ira it's not that powerful montara tavenga ne list yero yo mine kolengana no mugambi kurenseme yuni gagote yabuna tiramanyakana boikera numbara bya bakulika muleta yo nako yabwatuka ana oyo kulika is just anonymous monto kulika gente ketamanyiri lakini gente kenangelinga onde bwensi umanyete ngo mwana no mogoso lenge tale ko Kenya gati yabasaye kurwa senseme yuni go baichanege karekyo asabaga ni gatambukiro kyabango gokorwa anemone goro yobosalia naboigo no abantu goitwa asensemeye list nelikire egitutara amanyenga kene likire mbali bakuiba ose mbali babekereire twarwo saba asimu ikero nye murajika ko manyona kubwatwa mwaruancha mutike kuiba toigwete ngebinto mbire binge bigokwanu there is some list chiabete sekenyoreke nga gosenga nini but intora ene kyanga yunero oyo mobo ngororo but I know omongwano oyo nigare omongwano ore very peaceful keroko morora nande he has been my friend, he has been a friend of many ngonyororo gokora chigasi echiko tagete komanyanga what caused the death of one of us oyoro mwana yutio minto nore shwa chibande chinairo ibete singencho nabo goitube keru chibande takuboka tete ina chibande chinairo ibete
chibande chine nabo muntu agutu chibande kuruga ni unia bekega nabo no roboti tokonyora una chilist nchiroro marakabire entangani yakotebekana ko bangati yabasaria kurwa sensemeye nabo igelistinde itwanyara konyora asesimye yemo ibon twanyara korokigwa etokomanya gubuna abantu bali bakagera ko babarogi ya sensemeye aho begelisti yabo yaberege kulikwa nengana turanyara ko robotukia sobu ime irikonyara komanya na yagende tokolekana asensemeye kuripoteri ya Ndizi TV kurwa sensemeye gekona imeje wodi ya Nyakoe county ya Kisii iritirana nchinkuru kwa Vincent Onyancha ningana iyo wichane kegima ekero omuntago itwa asinchira ingabuneyo akundi gendo turabe tokotebya omwanchu muryelia use komasemya emambia bonegati akwirali chiko asama gokago onyomonto bere ngosonye kwabiri gukagera omuntu kobo mwibi ikira nagalia saba gambi atigabu atwe aikigugo sibike gambero obe gokuruo borori na maene kagutukikana na mamocho nabo agusibwa asensemeri kurinde ankumitinga list inchirora chabere chigosoka abakagirwa bobo salim nabo igo abarogitimetye omonto oyo iga nkiritere kikakare gutumika sogosoke chilist icho Frida nengana yogoichani vene naende nengana ngokokoboko nga tiga bantu babe bakubwatia lichiko ndiro naende engento kebete kwirera nga lichiko korosigwa nilinde tobeto konyora omurubiri bokwene kinga nonyanga omuntu bwata amamocho niga kobaga okorerwa ntubwate chinsemo chiobotuki bose serikali ensemo ya bibotuki asabanyimbo bya kora DC abotuki kikwabira ukagera omuntu ko bumuibi genda ko roboti abaibi abutango omuntu buno naero umi ole gokonya enda ko roboti asabanyimbo kyagire bikoro byo buibi abiri komendekana sense media abega kwa ko roboti abega kurusha idia karawe kurubu saiti bwa akone kinga obutuki bawe bagokorwa ime elinda abantu bari bwata amamocho babe bakwirirwa egetambuka lakini kero konyoronga omwana inchi kawaida otabwati none sese kunyonka otabwati obumanyi bwaime kumanyanga oyo no mwibi otari mwibi ekara cha kolengane bono ukagera nango chaka kole abantu ngo chaka liko itwa lakini nende batabwati mamocho Frida naende enganeye yoborogi ngendo kiko monta gotumeka gopimanga oyo no morogi otali omorogi na mabolto na tokwebolia egini ngana toko batoko gikelia na gotebanga nebwendre to muntu yabega gwesoki bene onye kabwato bwene abega gwesoki bene abega gwaka noche no ndiri ale ko kwena ne list okutaka iro na ndiri oli list na ushahidi otebeli tukogeta ibe ngoko oyo litukogeta ibomo abaibi point abaibi atebenga litukete akaiba litoka lya onchomba gitu abu ushahidi isaine talingo ko bwatu ke list bosaigo na boigo engana yendenga enengana toko batuko ikeli boigo na asengencho Frida engana na bera bekwirira ekera abantu batagukagirana ngonya rulinga no ene ebikoro biri byugo ichananga abantu batagusambera na kinyumba byachakire kagero umuntu akagirite ko bumorogi usambe nyumba ya onnyora nga abantu abere bagoita na bosa asege nengana toko batuko gige na boigo sabe serikali begosona na imegati elinde umuntu oyo abega kumanyuke gima na boigo abe gakorerwa obutuki boime abe gatebanga ninkieke amaete abantu tomaiti Pansa abasense meyo baribede torera banta bange bagosambwa asukagero ko babarogi nitime titinanya kora morogi ne kyagoro kada ntibayitinga kyabo cyokora lakini nere buya bantu bamenya no morembe akera mukunya gukagera umetabu no boni bitina bigo cyakera akanyara nga mwana nyarebe ni mukagerete ko bumu ibinero go cyomuri bintu isikobega onye nkuanya kumubwata agosonye bukumu kagira ngango korali bintu byoboibi kora mategango na niri tukirimo ebisandega omurekodi sikuzintu kwatana n'egisimi omurekodi eri ndonyo ari evidence isaini Frido ku ebisote ko mogene omurekodi nesimi omuntu ako iba avocado ya omurekodi nesimi singu yako ibera evidence yobori I know gumi yo kale ngande kodi omuntu ako ibento ngiora bagara ko ekuro Frida wikanga kekuro se bagwacho chinguru ngai chiguru
wate bandu ile kitambo kiraza magoka tobwa tonyo ushahidi evidence all right wana kubwatira Frida okora mole kwa dikwanza nacho omaga obuneke buli osoa ebintu biriasoka na birobi kwara kodi gwakora riri gwakorire mande nabo gwakege kuro atamatike ebintu biri gari kayuko chiko rusi evidence atanga nchengweta nare ngochaka kunkurera kwa nande bitina mabo byasore ona iri evidence yabo nane kira kwa tiboro momole ke korugoro gari mole kodi bunaga bunago soa bunako imwago sibole mboli ko ruziko na litora kwanya na ase binyoro bose tobeke CCTV bali babwato kubwa naboko bagokobeka CCTV no nyanga niyo kumuleka isikona lakini mbanje iri kumuleka isikya compound boli sabantu bagweta hiyo tebiringa kwa muleka buo yoka kulinde nabotoko ne kinga no gwetera asumta chinchera chiri chia CCTV naboko ne kinga twabe tukubwata chibicha cha bantu balia naboko ne kinga akeraberega kubwata nabo erabege kororobia no eno ambali bakora obotuki abe gakwirirwa egetambo kiro kulinde gento kya bene Frida no kubwaterana tia tubwaterane abayiboli babe bagokani abana baba go semia abana babo andeke ko rumwana gabe usareka teba kuri gichinchero cyo komokonya na kumurungi to mutigabe gagosira bune bwenerete igono ani bagambi baito kwento bwata bagaka bali banyumba 10 na baro bara hakachi patroli gamba korara matukonsi na baro wekero bayigure nga ebikoro byobo bibyechira sebinyoro yabara tara matukaberiga watari ko tebionde bayimukanya bagaka bali bakachi patroli na bara sangi abantu babere batatu ere byo kigima kwende Frida ekero tokoranga ukurubikana nkwaba gokwane kiwali tuko ria Jumanne kulende boigo litiko igoro ntwa kagerete nga ukurubikana nkobe kulende gotabete gokoba chinsemo ase kulende umusakito mangana majia juli kirubo kale gosanga nabo na alige chikomanyanga ninki kyabete kwiriranga mbaba bakurubikana lituko ligoro asababete gotebanga igacha mangana beteka kwiriranga mbaba kurubikana enkubwatekana nabantu bakagere koba ebibago babeta bagwe sokeri tukure Jumaine nako sagana nako ligia guturubania umoroberio bukorobekana ase kolende babete bagusaba serikali na wiga serikali county ya Kisii kwene kinga ngwikirani bare obokoleri una ebwendrete anene mono na kwikirani chira chiri babete bakoliera aba Kenya chinga ki chobo chol tangu turarango na ralia ya abete gago to aliganeria Ensema ya kigori gya jenzi nigo gesokire no gukwanira iki kyagerete mbesokya kurubikana seritkuria rero nigo bate babuna asokurubikana gwakorekanite ritkuria Jumanne nige bibago byesane neti na korente buraburu na boigo kuiba kurwa asabonchoreria babusongo. Leo hatujakuwa na maandamano kwa sababu juzi on Tuesday we had goons wenye waliingilia katikati ya maandamano yetu. Hao walikuwa wanajifanya maandamano kumbe kwa Kisii tunasema nebi bago chi protest chonzo twale nturanyira abantu bakuibaga abusongo but lately twale to na Tuesday ndonyorete chiguns chiretera busonga chikaibira abantu chigasala ibintu by'abantu abantu bagaitwa pakagenda mpaka butuko bakuiba guoka. Tunasikia vibaya sana wengine wakiingilia wakivunja biashara za watu ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu ambazo zinakimu mahitaji yao. Haifai kuwa hivyo kabisa. Boigo nigo baragikyara guchasa abanyanyimba barigerete bibago bigakora busaria batayirete gitambukiro kindi gyonsi nonya nabo nigo baburiye abo bisaba kweneke buna kinyomba cy'ibyasara nkurindo kire ekero ukurubikana ku marembe gogokorekana. On Tuesday kulikuwa na goons. Hao goons walikuwa wanaharibu biashara za watu and police were actually looking on them. They were doing nothing. What I want to urge the government is that police, please, kazi yenu ni kuprovide security. Don't associate with those goons. Yani munawaangalia tu na mfanyi kitu chochote. Those are the police. The police will make sure nga balende protect the properties y'abantu. Chiduka cy'abantu chirendu njibase kuibwa asenge ncho nga protest bwate. Itwagosabanga amandamana yetu tubwate buna Gen-Z and millennials. Twagosabanga alendu n'abasigari. The second thing, Gen-Z and millennials nako basabaiga intutogenda ko ba peaceful
tokore the calls which as a government they korobo gambia because basically that's what we need in this country. Abasaya abo nigo bakwanire nyagitari ya KTRH asaba sababuna obokorerwe nyagitari yo nigo bore obubi nabate ababuna nonyamariogo tayo ono nigo bamusabira umugabana we county ya Kisii Mbarati kweneke buna ngukorera ari abantu emirimo eria mnabariyerete eira. For that tunaweza angalia hata with our Kisii level 5 hospital here imerudi imekuwa chini sana. You can just compare it to a mere dispensary. You can't get just quality services from the hospital yenye inafaa kusaidia wananchi kwa pamoja. Kwa hivyo mambo kama haya ndio tunafaa kuangalia na tukurige KTRH Kisii Teaching and Referral Hospital. Keroko gendoro chireni chintambe asengenjo services chirali chire very slow. Secondly mali yogoteyo. Alafu kwa butu atebu kuna ki no ene mishahara bantu mbere wakana the way it's supposed to happen. Itoko sabanga services cha KTRH chimprove we. So my message goes to the governor. Fix KTRH. Make sure nga bantu bale gali ngokora bale gazi. Egasi watebete ngokorora kamara ikaruguru. Na ere itwetokora KTRH sibigu era beto manyenga KTRH okogendora mali yoko naro muntu nyara services cha bwango egasi yaba raisi. Nonya nabo nigo baburi abonchoreri abomucho bosongo kuba maiso eriyo kurinda obonchoreri bwabo. Ono tugusabanga abana biashara first of all babasongo babe vigilant ba make sure nga bakarantu bande bonse bakubuna bamanya butari genzi go millennials bakora kibago protest. Ekyo nigo baro gusaba guchaso murai wenso muske William Ruto utuguterare ebarasa y'abawaziri asengencho yobokoreri bwabo buri inse. Sisi ombi letu moja tu kama wanajenzia ama ni nini ni rais aweze kutusikiza na kusikiza matokeo yetu hapa ni aweze kuvunja ile cabinet yake. The cabinet is decayed. It's a matter of fact. Gingo ripoti ya Egetaseni Kiandizi TV Editarian Njuli Kerubu. Abiyake gima umwanchi murigeria ebyone birengereri by'abasaye bari bagenzi kinga kibabere bagukwanera igoro yegetambukero batabete bakwimukya asokoro bekanali tukore igoro anena ikira babere bakweneke nga kinga kibabete bagweso kya sokoro bekana niga basalia babete bagweso ananigati ababete bagusalia ebintu by'abonchereria abange ekero boigo babere bakumurikero bukoreria se county ya Kisii anena senye gitari ya KTRH kinga kibaga nire obokoreri gokorerwa amoncherio ase chinsemeche jobu ngwana yago kubatkana ningane yonereye Frida ngo tabanga alitukuri goro nigo tokoranga timatinga ekigolike gya Gen Z moto debinga mubwati murai batabanga mubwati barai lakini okonyole statement yekoruwe ya sign kunga Gen Z movement ningoyo Gen Z Frida movement amabori namange tonda tukotwara naende karoba ate birendo naende nabago tigalimo toikobarra kini bago tabango chaturi oikabaje abo mubaka bwate none seka na bekumetinga oyo ningo bachiri kubasaga na bonsi lakini naende bakajoraga ekero ate birendo baigwana na bakoigwana na limo askurinde to bitakoranga itukurigora mbabete bagweso kivene na boigo to bitakoranga no chinsemo chinyinge korobekana nkobeti asinge ncho boigo ogosona na anmono kwebibago na kunkaite kwabere go turubania anmono emerobeliri babwate emia yokurwanirira omo Kenya ase kolento kubato kugikeria ebikoro binga bunebyo onye nabarayi bakali gutumika abanta babale bibago guturubania omorembe oria bose guturubania okorobekana kolikire aserichiko bose kobekire aserichiko ningana tokoba tukugikira boigo ebirero byabo anemono as eserekali county ya Kisii boigo mbacha batebenga occupy KTRH bataraikira abo batararobekana nebwenda teboigo eserekali county ya Kisii ebege gotegerera ebirero byabo na kwenekinga babere bagoikirania obokoreri ibuna ere kubwatekana nerichiko ngabarayi umaitebo no tukonya basemia barayi neba nababunge neba naba MCA ekero mwasoira soburayi make sure ngango kora muri mirmeri eganeire ekiagera nga Gen Z ebale maiso igonye kwalite chira chaka kunya kurigereri by the way nchire chigoikiranire nchire cyo taraikirani na endo nya koeresera abantu mapema ngani ngiye kogero tarachikirania ekiagera bone gekero kurigereria abone gabantu mbataite ibintu biri bakungai abataite kora bikorwa egonye
gwasoete campaign aso gwansi umuntu irindo enyorero bugwe ajua kitakuramba abara yo bange babira kuna babiri bako batwalire naronga kibabeire bagochorwa erina lienga kiyo mwali okubara campaign baba bagusire myaka 5 jenzi bakanira mangana utayo ono wikamuikira niemeroberio muikirania magendero mwabete mukurwa chiranga muchugwikirania nabo igo engana eyekonyoranga aparate banga inki morankorere ningeti umuswado inki morankorere Frida jenzi mama ete kibara agokorere Frida leo ngetenga ikusalimia na njera matengwe tenga jenzi watakusalimia inki minute Frida atakusalimia tu atasema hi bamanya somenyete bachibagukuane nyene chaye banyu bakole bagende banyole namba yesime bagukuania jenzi baide bako gotomera bakeshiringi chibeso sangelia mpesa yawo chikubokonya reba ta 100,000 uchigoro jenzi bamwire gukwania abantu askende Frida chinga kitore ndate kumulekera mangana alengete kurobekana nigo enseme aboncheria kurwa asomuchie okeroka batabete bakuigura ebiasara yenkubwatikana no bwoba anmono yemaiga yokorobekana asinsemo au imense ya Kenya kuiriranga abantu batali abali kurobekana kulende ebibago kosona nagati nako babago salia enibo nigo babete bakobwera ugosaligwa kwenibo yabo ngana bete kuiriranga mbaba kuigura ebiasara sikundi babete bagusaba serikali kwene kinga nkorobiere obugima nabo kurusia amachiko ali anene mono alengete go chigokongya ekerengo kyobo gima engana boigo yabete kwegwa okoboko naba na boda kurwa asenseme yorobo turkwaniwa nomusaki cyobo mangana maye kurwa ase county ya Nyamira Polycarp Okara kuwatekana munechira cyo bulimo ecyo korengana mu nabamenye kurwase county ya Nyamira bagendere ko bakomucyumura y'umunene bwense nigo abonjirira abayigane ne bari abangina kurwase orogongorigarwe eciro yakeroka bagendere ko bakomucyumura y'umunene bwense kogenda bulega munechira kiri aliyete cinga kice campaign nigo bemurunganire na kwemurunganira kubatekana monogo kunga kubugima kera twali wakere government eci kuraga batatebetinga gabago chikotorora nabangina nintu bago chikowa priority mama mboga ebiasara byaito byagule pi wetera ama ense yakongire gakimware gwancha ense yaito buna totagerete iga mwanche ense ye moiki usuru ye togo tabunga usuru ruto gakyo tare gwanche gakurwa moteigoro bwekeyo ikense pi erinde gakina intu ense yaito irana buna yarenge abonjiriri abayiga boygo nigo bamuchire egati abarayi abo bachoretwe abo bagenda na kohaka ekura yo gwetia omuswada oyokanyaro rengere go chikinyara kabago koreta egurubene nego chase abananchi egento batebire nga asentunda yende yo koriya chikura mbago chikinyara kaba bakobarigirira nainde baminta abachumbe baito ababunge baito motarenge gwanja nintu tu abaerekte tiakara mware gotosorra ngora ngaki kaki ngachikura chemba korra magendera amagendera nayo gwaka yesi mwachiete usurume nterwe erindo bagima bonkongereiga gaki omongina cherusa momanyi enjera tu gwanje tekeroka twarenge koiriria tange nganaye bie komongina ntokoro minto to paka tokana chekinanga cherusa momanyi abolio bagabana atoko mwachionsipi lakini cheruso minto tibweba isanekano bogwimenire bwo kwa ugate bokoera ogendeka oburuge chibande chai diba gatoko koira gali ochiko twakera yesi tochandeka bana tochandekete abana baito bakuri lyo nyagota getobo gabana Nyamira county ogenda otule bitondo bire city mochari bigwakera yesi gekabanga kichore wimenire tugachora ngakibona mokoboroka aye baba mbuya mano yenda gakina botu agotomete igo egento ningi kobeka mokeira ibega nkebere kwera taraire ekebere keboro tigatogiate nyetugo kutokwerani ningana boigo abonchiriria abaria bagokora boda na barabo bagendere ko baba kwemurunganira kurwase orogongoro iga ababunga abanyandito mwana mwari ukigotokorera iga nabo tware gotiga nane chipigipigi ndowe moto bekera mafuta kuna cha moto bekera mafuta 20 moto cha shilingi 1500 kero modienyi
nonye nabo nigo batogirie abasabu yabamanyakante na Gen Z kubatakana muno kugendera kwigerera abakenya nonye nabo asaba mochirie igetambukire kiabo kwirira barabuko balira salenene enyorekane nga nigo kurobekana okukwa bwatanigwa amo no webibwe bintu ebyo berera abonchilya bekurase chiriga ya keroka gotaigora ebyasara byabo chinsa chamambia bunali tukolia lero roche chensi kwandamana yarenge chensi okwandamana okeyali kwandamana mbono iga saa 6:30 na abugire nga tuachane kile koruma bintorara tondoge taigora ya chensi gego icha ego rwane robo maene bwaito chensi mbiyamo nasogo chabana baito bali tuabyarete more chinguru ekiagera nyatarinwe onangoranya zakayo tata ruetu moteigo zakayo ruo moteigo roikire nusu oisire gotacha inse kulinda sinsemende nigo abahunchiriria baiga batogire gati abarai abo bakubaigere kurwase county ya Nyamira into batebere gwikabacha kunyaraka bakubarigereria bwikirano ase chikura chirebotio oma engoka yatorwanereire Nyamira county yatorwanereire lakini tali konyora support ababwate koruchinse mbali bakenya koma butora magoro engoke guchikura na monga Eric Mongaro Kongo eginko reporter getaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugega se omuchiriga okeroka enchego nkuruko polikapu okara abuna bonchereria korwa ase omochirio keroka chinga kibako enekya nga Zakayo lazima ashuke takwa mero mutegatigati henka getenga kubwatikana bune bintu byabere bigo konga buno bugima bwabere bwonchereria irinde baganitinga at least serikali ebege kororo bya obugima kego ekero babere bako koboko abasai bari ba Gen Z ase obusuguma nabo igo kwenekya nga serikali ngotegererere kirero kyabo askwende Freedom chinga nebwenete into buna seto beto kuikaransa seto beto kuligelinga ngaiya igatu abete to watereria asinginjo okorobekana nigo kole aserichiko kurende naendo korobekana oko ngobwato buyabwaye no bubwaye obuyabwaye nkonyarore abantu nkonyarore bugali abene ryokurwanerera obwene bwabo kurende ase ense moyende okorobekana oko ngoba kole gokwireranga no ne byasara goturubanirwa nabo igo nonyanga nabantu konyara chinkongu ekero wakora obosombi bwabo tatokoranga tali ime ya Kisii oka tali ime county ya Kisii oka ligeli county ya Nairobi obo gatakati bo mu Nairobi Mombasa chi county chinyingi Kisumu bantu mbaigorete byasara igoro asinginjo babete bakobwanga ebyasara byabo na birabe bigosaganwa nabasali nabo yige bibago anemono bali bago wasonania ase okorobekana asikone bwendete ntubuna ense tobeto kuligelinga no ni ntu aba Kenya intu kwaba kwa kuyunga abarayimbale babete twabete gochora tukachoranga turi no gusemera imbachi gutwegerera babere bako tereri yake tobeta kuliga intubune nsingi tubonete gukora na kwene kinga twabere tukugayana amanganaya nabo yugusuka bose rinde tobeta konyoranga twabere tukukina buna ense yeito ya Kenya ntamanyenga ense menkiruche nere biya by the way abarayibo bakulia moso serikali ya Kenya kwanza ebege kuligereria nga ningi kyabete kibusalika ekegeranga bono nigo abakenya babere bagutina bokongo babatanga yaya bono guika eserikali ikora mu nchirilyo ere buya kegima mwanchumurelia on Ndizi TV na bange bande tukwati moroberi bwensakia ase emambi yabono ase bingana bogosangana into teka sumtando ito Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News na boigo wetera sumtanda ito www.ndizitv.net ase enchera ya bene namba ito SMS nere Frida 792192834 sangana intekerengeli kyabo so asense media WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital edinde tukwane masemo Asinta Catherine Kioge Academy. Good morning from Manyakwe. Mark me present na walimu na wanafunzi wote wakae blessed. Endo chenga Evans Mukua Emomo Saiba Karoka pamoja Jeria Kirubo. Good morning, happy preparation day for Manama Bahrain Kingdom Woika Kisii County na Voigona Bibulivane Sami Ongeri, my mom Mariana Ongeri Vakanyimbo Mwakigwe Village na Fredi Nyandiekamo Sima pamoja na mashabiki onsi Vatuare litukoligia. Edwin Machabe kutoka Barabu Nyamira County Chepungombe niko ndani. Clau Nyake zago tepanga watching live. Catherine Gesara tanga good morning nagendete kwa wati moroberi. Ocharo William watching from Sensi Kisii Dolphin Mura kwa msomi mirekono.
Good morning, watching you live. May I wish my children, parents, friends, and all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies, to have a wonderful day. I'm ill till the end. Be blessed. Dan Ogaro from Nyaura watching live. Sarah Calvin Shazi following. Robert Wenyanja Kurwa Wenyatacha Nyamiogo Catholic na wife Lilian Kemuto wako present. Ndochenga Isaac Nyatundo present. Unile moja. Good morning to my dad Joseph Torori and St. Andrews Kagwa, and my girl Stacy Bosibori and Angel Gloria. All right, Henry Kaunda Emambia Engotu watching live from Nyumbani Bogusera Ruorera Kisi County. Mark me present. All right, Ana Peter Omari Korwa Suguta Nyamate Memorable Wensa Kia Josephat Omega a password close Nyakez Boigo Ndochenga Nigatia Balibabere Bagoswa ime Jomoro Berio Anse Emambi Ja Abono Abande Gosangana Intue Asenchera Ja Abene. Kaito manchumari yego kiraga mnoto gukorera entunde ntangani baratwanchere to saso mutuko mukego dosio michiduka to koirana ntabeto kumulikira magazeti eri tukurerero kero ndabe ngumulikira gazeti ya Daily Nation Nanchebuna botambe egazeti ne ya The Standard to basagosuka to basako nyegera. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omogusi ine kwabiri gukuriye skuringi ya asura abikira umwana gucingekero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo licibuli yao nigo babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborokiko bagosoma se skuru ye nigo bari abacenu naboigo babwate cimbo cingiye kirage abari bagosoma se skuru ye nigo babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo a science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi boigoro niko babwate a library ngiya ase bitabu bicire ebyo umano aranyore cisemi elio asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao Oyolinga aigabuigo niko bako kinyumwano kebo Kristo asamange batari na kobakira esimi agirira muretu mwano anyora masomo aigoro Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno kori ngorwa maiso na koena nebirore korigereria maino obokoreri ibwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance kobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka samaga chani usansoram barabare nestejene ne yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center
Your health, our responsibility. Esukuru y'okwegelya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'u Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo gusi asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigokire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amaroire au nonya na yasinyire ase Kinyagitari Super Medical Center egotoka somo cyobosongo nigotokwegokeriya kurubo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwari atora maroire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo cyobosongo igangurwa ritora marwaira mange ande karawa akine ndobwate chi machine kigo kumureka cyarora nkikero bobe kigo kumureka umubero umugima wansero mutu mbaka inse na ikigo tate nkikero bobe amarwaire kyobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekera yarora metando kiyabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngiri goli cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mo cyobosongo ase stage Kigali otwakire simi ase kinamba kikobwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi babwenire igoto twara buba bunde bwese kara bwakire ese kwaranyura mariogo munali Nyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena kisi main bus stage guswa kesimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Biwa Health Natural Herbs Clinic ne Nyagitari ya Chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amariogo yemete mbabwate abanyagitari na Dr. Gikonyo
abakolingolia na kogwenia amaroire abuna arthritis, oburoiro bweskari, high blood pressure, UTI, ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gukwa endurume. Boigonkwena na bale amaliogo asaba sacha bali ya chinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorora rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire eliokonyora obokoreri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu, gose Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angene getaseni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litko lya Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117. Naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yili gulidi kusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri choko tumeka sinka na boigo ni chire choko kolda obonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri choko tumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka stima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyomo chokisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics yenedukore igene asebintu biri bigutumika estima aseligurire nsekegima. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Isitown. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Nabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asamanke onye koganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV obwansu bwomogusi.
kigima mwanchi Marieli abigita seni kyandizi TV tiangwaliganie a sentunda ya kabere chinga toganta gusanga ememoro bilwensa kya bono mambya a sentunde yigato kumulikira amagazeti mwanchi Marieli kiranda bengo gwetya wetera egazeti ya Daily Nation page nintangani kirondo cyumulikibe gazeti ya mulikirita mangana ringete kisemi anene a sign kiribuna nigo aboroki wabange barachikoba bagutwara egurube nyinge yo wakana chilon erinde goikirania kisemi cya basabirika kuri mubwekana buno umoroki wa oirite kosi ya medicine chinga kyarachikoba kagukora nigarabe kagutwara elon y'ikishiringi emiliyoni yamo nukta inye ekarabereka kumulikira nga ase omorobeluri ohaya education funding model nigo chiyamate chinyinge chigendete kuwakana school fees nyinge anene ekero aboroki wabakubekirwe gutwa batarucha sibarachikoba bakonyora emirimo nabo igogo twara lideni rinyinge page ya kanene muri ketengane ya sobo mewega se page yentangani ane muri kerete nakibono abasaye babete bagwesoke nabo igo gokorokoro kubwatikana no komenterwa ebango nabo igo konga kubugima asikolende nsemeri y'abanyanyimbo ababete bagukirana kinga kiri cyokorobekana abo babete bagwita abantu wikira emerongo 39 asikolende ngane yo yabiriga koleta obokongo asomo Inspector General Jafet Kome page komine muri ketengane yo asobo mebega se page yentangani ne muri kete nakyabanyanyimbo babete bagukirana asemechi asekorende abantu batabete bagwesokya eligokora okorobekana page ya gatana kabere ne muri ketengane yo asobo se page yentangani ne muri kete nakibono ensemeli y'ababunge abo babete bagwita muswada bw'ikibesa bw'umwaka w'ikirubere 2024 nakibono babiri bagwitira kinka kicinkongo ase kinka cyabo ase korende nonya amatko abo sioni go barachikuba bagutwara obwoba ubutayeti y'ikikolinде lyonsi ase korende barabe bagotegerera ekiriro ky'abalia babete bakubachora yango bwatikana nali babiri bakorora bamwe abo bagwitira kinga babete bagwitia omuswado yo Hoiga se page yentangani ne muri kete scandal sensemeri ya mafta na kibono babete bagweteli chikaso guhakana chibilioni 5.4 gochya ase ababoli ekyo kirabe chikoirera ligoliria mafuta wokina mwancho muligereria ainaro amurikeire ase gazeti ya Daily Nation page nentangani mwancho muligereria Ndizi TV tokoso ase gazeti ya The Standard na mange amurikeire anemono ase egazeti page entangani anemono egotebanga endagera yomwelio ya maragoba la sapa aye maiga yumurebwense Dr. William Ruto kwaligania ikaro negati yabawaziri na wigo abateneneri ase wizara ya ye anemono ase abete gago kwanera egati yamangana atarabaga komogokia anemono kubwatekana nebirero byabeire bikorwegwa nabasae bekegoli keria ya Gen Z yenkubwatekananga chinkumaniko cyabere kigosokanga nigo abawaziri batano na babere bakagerego kya kurusibwa anse wizara eyo naboigo egati yabaliki babotambe bose permanent secretaries barabe boigo bakurusibwa buna enchera emo yo muraibwense Dr. William Ruto koronge ya serikali ya je toske bose oika anse page ya kabere gazeti ya The Standard nigo kwanera igoro yechinchira abasaye babere utumika chingero nabo igo amatera buna enchira emu yokorobekana strochenga ino mosa oyomu uri ase gazeti ya The Standard oyo beteka utumika boigo ekewa kyagyo gochora gosanga nabo igo gosanga nabantu bose nabakenya anomono kurwa ebiro bya cha serikali egati inyabale basokya matera nsabi wahu yabetaka sokia akwateka kurunga reject hiyo bill na boigo
oyo ndena robeta ko sokyo terotenga freedom sequel 2 igati abange babero sokya amatera amange muvaza robozanji agotumeka senchira elia yamatera osokyo tero reject your bill se abeire ngako gikeria serikali chinchira kigoriga jenzi kabe tumeka nako nyegalia serikali na ekoyegania nga ebe gegote gegotegerera aba Kenya ensemwende nigo abarai ibe dini yege Islamu babeire bako gikeria ebibago byabete bigosonana ngati nagoturubania amorembe chinga kicho korobekana asebabete bagusa bakomochi abaskari sogotairege chambokero kebwenerete toskebosio Wika ase peji ya gatatu nigo egukonera anene mono igoro yenchera ebitabo biria ekegori ya Gen Z baba bagosoma asi skuru chiria che secondary ane mono ekyo ebibya ababiko ene kinga abyabaire ebiko ba chinguru anene mono ase oko robekana anene mono ebitabo buna biria bya mustahiki meya kiabete kuliko na Timothy Arege egetabu keleke kikogo kelikire na Pauline ke egati jebingenigo omumanyibo se omo lecturer anse university ya USIU John Mwangi akubaga wesoki bene na gukwanira enchira ebitabu ebi aboroki gwaba babete bagosoma nonyanga byale korokananga oyo no mworokia ngusabuko bero no mworokia bwe university ya USIU atebanga nawe bageta gosomera ebitabu ebi nigatebanga nigo byabete bikoba onchura ebirengererio nabo ko bayigora amaiso kegima kumulekera emechando abakenya bagwetira ase ebigoli munocha sigaze the standard abuna abasaye bekegoli ya Gen Z abasaye amasase kegima babete bagwesoki vene na korobekana ase Kenyatta Street lituko ria June chitariki amoti nyu June chitariki emerongebere na isano nemo ensemo yende tukase peji ya kane nige ukwanira igoro yaba seneta niga ba seneta babere bakomochia ebunge eria enene ase ogo tategerera aba Kenya ingana bete kwirira okorobekana kwene kigwa ase chinsemo nigo babete bakomoche bakora wana Moses Kajwang oyoromo seneta Ohoma Bay ni otebanga wikira wono nigo aba seneta babere bakorusia ekerogo aba governor batano kolende kwikira bono ebunge inse yeli chikoli yambara Rusia nonya no mu cabinet secretary oyo mengana korkinga nigo baikaranseire ensemo yaje omo senator we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka ni otebanga keromo Kenya nabwate chinguru naboigo libagali abene koba omo Kenya naboyo tekero oyo mo abe gago kolerwa kolengana neri chiko ensemo ya Samson Cherargei oromo senator Onandi nigo abere otebanga ebunge na bikaransa ande onsi kwene kinga yabere gategerera ebirero byaba Kenya iko chamaega yega chebirengere kurwe wonga senate ebege kubunwa edinde ko keana ni chibe sigo tumiko na Kenya kuna tabanga aba senator nigo bwate libagali nena boigo emeremo emenene yoko ene kinga babero kirania abokoreri bwaba Kenya. Usiweka sepeja gatano gazeti ya The Standard utabanga Rosio omorembe nobwa matubu ya nekegoli ya Gen Z bose bwetigiye emeremo abuna abakenya bale anse chinse chirichisi ko bose diaspora ababerese byomora ibwense Dr. William Ruto ko bakone kinga ngwetigiale emeremo bose kone kinga ngukwana rene chinkwana bose tigiye emeremo yenko bwatekananga ko bwatekana nomo raibwa abakenya bale asense ya America Saisi Marasa oyore Kenya Diaspora Alliance USA President oberasa homora ibwense kwena kinga nkwirarige tambukero kyabwango asengento bono bintu mbiri buna botambe toske bosika se page ya gatano ne mone kwanira igoro
yomurai bwense Dr. William Ruto koba akongo yemaega yomuroberio oria bwe finance bill wake rwanse naboigo koyituguterare nikaberota banga bono nigo umuroberio oje emiroberio menge abwate obwagachwe chinyomba emiroberio anene mono yokone kinga obeire gaotiga legacy gukinya ekerengo gichisemi ase okorikia aborokigwa 46,000 image skuru chiria cha junior secondary boigo niga timiroberi yabere konyora ogwakwa okonene kubwatekana noko kubwatekana naba nomuroberi oyo boteneniwa aseboigo imezi gazeti ya The Standard nigo ekyombe kya UDA kibono kyabirige gusaba serikali gukora obutuki asaba nyimbo baba utumika chinguru wetania lichiko chingaki chiria chukurobekana gwa Gen Z. Tosuke bosika ase page ya gatana kabere ni ukwanera igoro yesapa yo mwelio yaba waziri babetabekirana bosio bweke ikaro keria omurai bwense Dr. William Ruto abetega kwaliania niko murai bwense Dr. William Ruto abetega kwaliania ege ikaro naba waziri tukoligoro ase abange barachi wakwa isiko yenko bwatekananga no gutekerana okorere bwabo buna ebwenderete kolende omuliki bwegazeti ni galtebanga niko murai bwense Dr. William Ruto abetega kutwara enkwana bene yechinsa busemero chitaika emerongene asaba beteba okwana no mokonyo Rigathi Gachagua bataraba bawikirana ase ege ikaro ekyo kyaba waziri enenchira eyamo yokone kinga obera wikirania naboigo gotegerera ebirero byaba Kenya bekegolikeria gejenzi ababete gusabanga nebwenderete serikali ebekwiriye tambukiro kyabwango anemono asaba keya obotumeki bolia bwe kibesa cie serikali toske bosuika sepeji ya gatano gatatu nige ukwanira igoro yenchera abarai babeire bakone kinga babeire bako bachaya abakenya na kubarukira ase bikoroto biria byabo byaba bako barukira ase bikoroto naboigo ase abakenya abare enchara yemaga yabara ikorokananga bautumika kigali chire chinkendu kegima korokananga bamenyete obugima borobuya na kugura amarimo naboigo kwene kinga babere bakwe roseria enibo kolende bono nigo bandate gochaya abakenya engana yogo ichania okonene asibakorokana kuruchi besti nyinge aseme chango kolende abakenya bachandigite batebanga uchumi nerebobe onekibesa nigo chigendate ko saliwa atoske wese page ya kianda Egazete The Standard ni okwanira inga IEBC bono nigo ebwenderete kobage kwenekiwa yaberege korosigwa IEBC bono nigo aberego saba anemono asekyombe kya IEBC gati bali asekyombe kya IEBC babere bakogenda asekigambiro gusabanga babe bakorokererigwa anemono igoro bosekwegwa amorokereryo na bosekwegwa uguchika una chiboundary chirabe chikorosigwa kubwatekana neri chiko toske bosoika sepeji elia ya ikominigo omodita general aberega bono gaho chaka okora obotuki waime anamono komanyanga ninki kyabete kwirera chibesa chibilioni kianda gosaliwa ase bosegosira gwetera ase umuroberio o NHIF ase obotuki obotindi bwa chakire bene kumanyanga ngai chibesa chibilioni kianda chiachete korwa ase NHIF ase voigo tukoskabose woika ase page ya ikomine gazeti ya The Standard nigo kwanira igoro yobwagachi bwibirasi bya JSS nige serikali yaberege koralinga nechi koagacha ebirasi bya JSS chiribu kianda nemono asokone kinga ababere bako kinya ekerengo yechisemi ase chisukuru nigo abetekatebanga nigo ebirasi ebyo
birabe bikwagachwa ase chiskuru chiria cha junior secondary buna enchera eyemo kwene kinga abor kigwa ngoso bali ase birasi chinga kichiskuru chirabe chiko igorwa naboigo nkonyara bare chinga kichinyororo toskebo soka sepeji 12 nige serikali ijabere komo chigwa anmono aso gotiganchara abasaye bali korobekana yemaega yokubwata abasaye nakobatiganchara usikuba nakobeka amo n'abantu balia bale korobekana engana yogo ichania ke gima yemaega yabasaye babere wakeranse ase koti ase yeretenga olia bwe koti ko baligelia endagera bose elinde bakoragera maega yokorobekana engana yogo ichania mwanchumulia Ondizi TV ase epeji yo ya 12 ngucho kolera kumulekera egazeti ya The Standard asikolende linde kwemanyia amange nabo okwegolera egazeti yao ya The Standard bose egazeti elia bwanchete Mancho Marigeli atiankwaliga nigo ikase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere ase molkerete alibabete bakubikwa biara chinga kecho korobekana na kibano babete bawe kigwa bosi wikigandero kiensemiri ya milimani ase korende abasaye batatu babete bago faint chinga kibabete bawe kigwa bosi wikigandero asikorende Muliki gazeti ya muliketenga batatabu ngati ya balia emye mo 53 na batano ababete bakobe kwa biara chinga kichokoro bekana ase okwamerelia finance bill yo mwako yoiga anonya nabo nigo abanyanyimbo babete bakurwa ogochika abuna bagenderera gusikirirwa asamatko 20 elinde bagendera gukora obutuki kubwatikana n'amamocho alia ababwatanti yasikorende amamoshali ababwatanti ngamona ogoita abanyanyimbo chinga kitiri cyokorobekana agosalia ebinto nabo igokoiba ebinto byabo uncherelia manchimuri yabo gase page yo ya kabere ne molikerete naki abasai 15 noyomo babete babo ikigwa bosi bwikigambero ase babwataniri n'amamocho yokoiba ebinto ebibere by'ikishiringi 1 million 52 na isato asensemeria Eldoret anene korwa ase club kerigia Timba XO ekyoke manyikaine kova ekia omobunge ukapseret Oscar Sudi bagomba bete bagukirani gwa bosi wikigambira sababete bagututerale ama mochayo ase kolende obutuki bogendete gokorekana ase page ya katatu mwancho murigerelia ne murikirete omwana w'emyaka 12 oyo bete gakora swa amasa simara 5 na 3 akaba kagusiria obuma bwaye chinga kikiri cyokorobekana kero muri bw'igazeti ya murikirete nganigo abanyana babere bagweso kya gusesa umwana yabere kagweso kya nabo igokogania oboene gokorekana ekero muri bw'igazeti ya murikirete nga kitatu mwabo mwano yasirita Denisho Kinyi abete gahakumanya oroboti igoro yogo itwa ku mwana yasane kiringani go alikoligerelia amangana mayya chinse chamagoroba ase abete gakorora oyo kabeiro murugyo ye Miss Jocinta Nyango gakorera kubatkana no gosiria ku mwana ye ekera abete gakoranga tabaga kwenekia enganeyo asikolende Chiamate chabete chigukirana asenka ya yasensemeria suba imi county ya Homa Bay nabo igokumoboli yagosobiriga kwimanya enganeyo ekero muri gazeti ya murikete ngani go Mr. Kinyi babete bakomenya no mwana yagoika umwaka bw'ikirubere 19 na isato asikorende babete bagwatanana gose bakaba bago atananika kairera rena nyina ko chia komenya amo asikurende aberege kwaniki gwanga ntigo umwano ye
babere bagukwana na ise asegeka akaba gakorira ngaga kubunga chiskuru nabe gago chikutara gocha ase enka yabo askuri no muri kibuga zitebwe ga muri ketengani gumwana yo akide gusabe gitabu irindabe kago kora homework yaye akaba gakumerana na makweli yaye abo muri kibuga ziti ya muri ketenga nigo Mr. Kenya bete kago talera asengendo irinde gochikorora umwana ye asikurinda bete gakorinwa libaga chinga kyabere gakwene kyangago ika aligi oboene na boigo abega koegwa omubere achikoenia omwana ye ase enkayaye epeji akano mwanchu murigereria ne muri kitamangana yechisemia saba ibori bagendeta kwe murunga nasogwa kana chibesa chinyinge wetera asomorovelio omoya yobete kogo chakigwane serikali omwaka ulieta seboniga obere kogo soa omwaka ukabire asomuri kibigazeti ya muri ketenga nonya aboroki wabagukora chikosi cyabo nigo bagwate egurubenene ya madeni kegeranga nigo chisemi cyabere chigo konga anene kari muri kibigazeti ya muri ketenga nigo bagukora chiskuru bagwata madeni ase batabuati chigasi barachiko bakonyora irinde guwakana amadeni ayo asepeji ya gatano mwanchu murigereria ne murigerete egatambukira umurayi wensa betega kwimukia asogo kwanera International Monetary Fund magiga yo gotuguterare finance bill yo mwaka w'ikiri bubere 2024 aseberega kwaneke nganigo abete bagukwana gwitira asinjira yesimi eke kagera kaimuki gatambukira nabo gukwanera ikiganza ge serikali osomo waziri otenete ikiganza ge serikali kwaneke abunango korara mu njiri ya se budget irigo ikirania ali bageri konyara lya beri gotigara ali ikirengo gici billion chimi sato asekorinde muri kibigaziti ya muri ketenga gatimero beri serikali ya beri gekobeka asobo ikirania budget yo no korusia kibese kikigo tumeka asebintu bitagwenereti anene kirenga sekere kurwandi ubukurumi nabo igogokeanya ogotatumeka kibesa obikirano asepeji ya gatano na rimone muri kirete abegeno bedini ye Islamu na kibabete bagutware gikarabo litkorigora nabo igokuganya umurayi wense gotegerera ekerero kelia kelikia balia bakoro okwegena wekana nemirimo sibabere bakwanike ngabono n'akwiga n'abasaye ababere bakorokana ko bekigwa n'uburayi bwaye ruto anene kinga kekiga bagendete kurwanya kurwanirira oboene bwabo nabo igokwanike nga eserikali kire kiri babete bakolia ngwikiranya bale manchu muri yego sikabose goika ase page ne ya gatano na kabere ne muri kerete ngakibono nakibone mirobiri yabetege kubekwa anene chinga ky'abanyanyimbo babete bakumurwa ase emechi ase kolende litkoli igoro nigo abali bakurubikana batabete bagweso kyabene anene chinga kibabete bakoene kyangani go abasagane nabayiga bayibi babete bakwira libaga chinga kikiri bakurubikana ase kolende muri kibigazeti ya muri ketenga chinsemo nigo chalenge chintoereru ase kolende obunchirya bwabete bokogendera gokolekana wego muri kibigazeti yana muri kete ngakigati yabasaye babete bagosoka nabayigo koligia ebirwaniriro nabayigo gotenena isiko yo bunchirya asokolenda chiduka eligotanga abayibigo chakwiba ebintu kurwa ase chinsemekyo osikabasi weka ase peja ne ya gatano na gatatu mwanchu murigereria ne murigerete ngakibono ruto arachikobaga konyora chinga kichinkongo ase uwetia amachiko ase chibunge ayanko bwatikana na ali ababunge bali babete bagwetia finance bill yo mwako yega babeire bagwetera ase ebinyoro byabo ase korende to beto baraguse muri kibigazeti ya muri ketenga nigo egati ababunge babere bagwesoke nabo igo gusaba okwabera wokia ase abakenya kubwatikana no wita finance bill ya sekorende
Anseme ndeni go yaberiga kwa nikiwanga aniga babunge barachiko babagutwara obwo basogwete lichiko libiriga nire gwetigwa asikolende go ikabarabe bagotegerera ekirero kurwa ase abati kikura ya kubachiko bakwenya ako birachiko birachikobera omaraje ase bya bachiko yogo sio ense Kenya boygo manchumariya asete yo ya nakatoni muri cy'umugabana wa county ya Nairobi Johnson Sakaja nera beire gakobwati ya chimbaratero cya Mtula Kilonzo ase ogotuguterare a finance bill ye county ya Nairobi yo mwaka bw'ikiri bubere 2024 ayanko gwatikana ngani go konyora omugabana Sakaja beriga korubiri komenta evango linde ko ene kyanga ngo ikiranyare amaganyo ye county ya Nairobi asekorende muri kibagazeti ya muri ketengani go umurayi wense wikiriye etabeta gakorare bene gututerare finance bill yo mwaka yiga magiga yaba saiwesoke ntabo igogo korukurubikana nabo gasensemeri county ya Makueni umugabana Mtula Kilonzo nera kabaga korare bene so gutugutera finance bill ye county yo kubwatikana ngani go abamenyi benseme yo babete bagokora okurubikana bo igwasenseme yo umugabana wa county ya Nairobi Johnson Sakaja nere nigabiriga kwene cyako yetuguterare ikiganiga ene kiri gotegerera ekirero kyaba Kenya manchu muri gereria ayongati yali amurikire ase gazeti ya Daily Nation onyegotete kwemanya mange nabo kwigurira egazeti yo oesomye asobeme ere bujaki makonde Frida komanyigunga amangana bera otoikira ase chinyomba choburalinga nige nyomba yemo yobonchereria ime yomochie okebirigo yabeire gekubwata omulero ase obotukobokoboka imambi yabono ase bali bakulimia omulero baberekerana ase ensemeyo ase bandate kulimia omulero ase omochie olia okebirigo nigoroche abunocho mwanchumurelia ase screen yao abuno mochie okebirigo ase omulero oba gugwateka ase kulindikirete omulero yugwateka na kwene kinga oberiko gosamba enyomba eyo nigere duka enene anomono ne otabanga kubwatekana naba bali ase omochie okebirigo tanga na ere duko enene kigima eduka ekone ebifabiria bya electronics ayo abage kujya ase emambi yabono ase kolinde wikera bono toramanyanga ninki kyabage kwirira omulero yugwateka ase enseme ninga torabito kwenda okumanyia kiborachi konyago kyali tukolia lero nokumanyinga ninki bose kirabe kyabage kwene kigwa nawe nki kyabe kwirira omulero yugwateka ase enseme yunurochinga nomuganda omonene bwa abantu abekirana ase enseme kwene kinga babeire bako ligerelinga ninki kyabe kwene kigwa ase enseme yo ase emeroberi yukolimio omulero agendrete na kwene kinga twabere tokoranga ninki kendrete ase enseme yo Frida manchumuliria inara berika goto ikera SMS ya bangana magia emambi ya bonega kolene nimetenga abariki baitomba geteka ambia sensemelia elinde goto bwatilia mase mona bego goto manyanga ningi keirira omulero yo goto bokaika manchumuliria rocenga anabantu bali bakulimia omulero bagenda tukoira chinga kicyabo cyabene elinde bane kinga babeire bagotoria tidu kachire chinsemecho omulero itoba kwambukira asensemeyo kolende Frida ndo chenga ebiro nikobende komnyoka kegima na ende buna botambiri tuko lia ijuma niko tokotwara omoroberiyo bwibwatoke Friday ase matenga Sarah Stanish na takwirobe ibene ase okoletera omulelio Ndizi TV chingero chiria anjede nerebuya anyagotomati request chia ekere mapema unavotanga mapema ndo best ase go kanyo tomachingero chirioka netie chibe chiko cheswa ase imambi ya bono na kwene kinga kwabere gogo cheserwa nere Sarah Stanish kanyo sukibiroko kando elindo be konyora libagali abene liogotenga ase imambi ya bono kurusia ebirukunyo ebyonsi bye wiki askurinde amashabiki to tena rangombara beboswa imiemo Robert Wensaka insaki omwana omwero linyagaka openda marani sasuri buna
abo tambe nelisase morphine nyagaka watching live aigan tori komo chapi no chebo igo piuze osoro chairman yechinsana kokorwa gesere no inde ime jomo roberio bwensakia ntamanya sema yonorio Kefa Nyalivo Abonyakami Catholic no are Victor Mondo Miyenda tenga korua Nairobi West tinko moja kuika ria hoteli ya abuga abua mobondo na mwachange family bwatage ya karibu kabisa hadi tamati na bwigo Dennis Kerandi korua hasi county area Nakuru bwigo ndo chinga no are ime jumoroberio bwensakia imambi yabono mwanchi muri yabikiraga abunga tinga bono trae Sarastani shiri bagaria bene elinde obegukurusia birukunyobie wiki engima yarangali tukeligomete lyabere ligotwa wiki yabere kegotwara mangana mange yobo ke stress ye wiki yiga tobe tukwirusia twibwa tukekigima igochaka gutuma ujumbe yago mapema iga osabo gotera kulibwa nchite onyakwegokia andonse sogenete kubwatia egetaseni kendizi TV korwa asimatinga abange mbale bakogenda ase weekend osebange bachakire lichukuliria tanga members day no marago abande kogenda bali chinsemo ochokwegokia abande bande ase bisasi merofocations abande litukolia ankyo niyo bakali ase esabato na abande lituko lia Jumapili bagende ekanisa aze nje Jumapili ya this time na begingo toke skuru ya Gasore secondary mo yego karomo nene kigima asigo balibara majabiki ane na mugo tegontare alitora gosori yake sekolende ni matabange mbare bakwenda asichi banda chinsemo au twabere tokobaganeringa mobe mugo twara chinga kichingia ase kanisa na boigo balibago sasi malitikolia lero wana swali Ayub Mauga Twenzetu sisi jameni aise alhamdulillah wal hamr kata Frida nkorangeli gondo moskiti ngewe biranya byana na Gen-Z kolende Frida twabatakire bo igoli tukoligia abari bakagende sabato militkoria angyo happy preparation day abari litkoria Jumapili moikirane kanisa bya tosasima soba koko uli bagali kurwa boroli osoko kwania mwate kwasira matuka mango tanye kwenda kanisa Frida kurachu kwa guli bagali taliaye kebe Frida nara linka gali tara Frida enko ndole kanisa ento maitenga no monto mobwe tanya sai kolende minetinga onde kwensa konyali baga kwania bantasi kanisa ali batabinga na irwa maiga kurwa ndizi TV bategero aralia omorobeli bwensa akimba bakwani ogosi kwekenyarokeli no mo pastor ago sikakegima no na abantu ekenyarali mbao ko irakiara ogo kwandi ukorundizi ase karwa maigaito ase sabato bali bakona matanga litikolia lero manyanga nto banche tekegima ase wigoritumye Jumapili likali litukolia 77 ni matenga nabukorobeka nakurabe ukorobeigwa ase go balia murabe mokona kinga mwabero ikirana asinsemo okurwandiro bwene bwino negwendra tenga mobe mokoba maiso be careful ntobaganeti naende beto okora kirigento asinchira ere jomorembe nabali ba Gen-Z tomerane chinsa isano na isato asomtanda X kwaniro muraibense yes enchira bene tobeto gusanga no muraibense Dr. William Ruto osinga mitanda bere ko ali bakali abeno kwana ni president taligendo kire kioro ase kolende ngote bambye mono aso tubwate sikuru ase mambya lenge entambe kirabono na bwege wiki ya lenge entambe letrane nkoro kwa Joba Maangi na nche nkoro kwa Kerubo Frida no yeneke una chibi channel yogire wikira sole ase nchire ya bene na renyanchama Abigail tumerane weekend asomoro bili wensa kia eke mambya elinde tabata usanga asobamo